Embaixadora Kanadá ba Timor-Leste, Jess Dutton, hasoru malu ho Ministru Defeza, hodi ko'alia asuntu kona-ba relasaun bilaterál entre Defeza ho Kanadá. Sorumutu ne'e realiza iha sala enkontru Ministériu Defeza, tersa-feira, loron 2 fulan Dezembru tinan 2025, iha Fatuhada, Dili. Ministru Defeza Kontra-Almirante Donaciano Costa Gomes Pedro Klamar Fuik hateten, Kanadá ho Timor-Leste país amigu, no hasoru malu ida-ne'e ko'alia kona-ba relasaun bilaterál entre Defeza ho Kanadá iha futuru mai. Husi Kanadá, ne'ebé maka akreditadu mós mai Timor-Leste, mai vizita Timor-Leste, para atu ko'alia, para além de asuntu sira seluk, ko'alia mós kona-ba asuntus da defeza, kooperasaun iha domíniu da defeza. Hanesan ita-boot sira hatene katak Kanadá é um país amigo, país ne'ebé maka desde 99, Kanadá haruka batallaun ida de 600 pessoas militares husi Kanadá mai serve iha ita-nia rain, espesifikamente sira serve iha Suai. Entaun, sira-nia esperiénsia ho ita, sira-nia akompañamentu ba iha ita-nia dezenvolvimentu, sira haree katak importante, iha progresu barak, i sira hakarak mantein relasaun ida-ne'e di'ak nafatin ho Timor-Leste, i em partikulár iha área da defeza. Hanesan ita-boot sira hatene katak iha desde 2008, Kanadá estabelese programa de treinu militár ida ne'ebé maka halo mós ho Timor-Leste, simu timoroan sira ba formasaun, formasaun iha área barbarak, área de espesialidade, nune'e mós formasaun iha área de manutenção da paz, ho tan área sira seluk. I desta vez, señór embaixadór, señór Adido, ho delegasaun, sei haree tan área saida maka sira sei bele prepara para depois bele estabelese ou hametin liután kooperasaun entre Kanadá ho Timor-Leste. Karik durante ne'e ita haruka ona ita-nia militár sira hira maka bá tuir ona formasaun ruma ka? Iha formasaun áreas barak, hanesan foin lalais, iha programa multilaterál ne'ebé maka Kanadá maka promove hamutuk ho país ASEAN sira seluk, konvida Timor-Leste nia partisipasaun, i iha membrus feto sira partisipa iha programa ida-ne'e, i susesu tebetebes. Agora, ami mós diskute katak dala ruma iha oportunidade seluk, kursu ne'ebé mak sira halo, sira sei lori mai iha Timor, halo ba ita-nia militares sira, konvida mós membru ASEAN sira seluk atu partisipa, i kursu ne'e sei halo iha ita-nia rain, i sé mak promove maka Kanadá. Ida-ne'e di'ak tebetebes ba ita, nune'e mós relasaun ita-nian ho Kanadá. Karik husi parte Kanadá nia komitmentu kontinua apoiu liuliu servisu kooperasaun sira defeza nian ba oin? Di'ak nafatin, hanesan ohin ha'u hatete katak ita iha ona programa atu diskute ho sira em breve. Señór Adido sei haree ho Gabinete de Kooperasaun iha domíniu de defeza, i depois sei implementa sira-nia programa de formasaun i treinu ba militares sira, i depois sei haree tan área sira seluk ne'ebé mak presiza esplora para atu hametin ita-nia kooperasaun. Iha fatin hanesan, Embaixadór Kanadá ba Timor-Leste, Jess Dutton reforsa, liuhusi sorumutu ne'e, atu hametin parseria, liuliu iha área militár husi nasaun rua ne'e nian, hodi dezenvolve no haburas liután relasaun iha parte rua ne'e nian iha futuru. To meet with the minister today, an individual who has dedicated his life to serving Timor-Leste and the people of Timor-Leste. So thank you very much for your time, Minister. And of course, it was a very fruitful discussion because there's lots that Canada and Timor-Leste can do together between our militaries and to further developing the partnership between our two countries. And this is one very, very important area where I think we can learn from each other, where we can continue to grow and, of course, deepen the relationship between our two militaries. So I very much look forward to the years and months ahead where Canada and Timor-Leste relationship and partnership will deepen even further. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.